hariho umurima weze tufise twese turabarundi. Uwo murima rero no umurima witunga kama ubutare bw'igihugu. Duca turabona ko Burundi butunze bufise ugwaruka afise inkomezi, bufise ubwenge. Tukongera tukagira iryo tunga none habuze iki ko abasoromyi bahari. Hanyuma n'umurima ukabuhari. Nico tuba twace twigira inama tuja hamwe no gwaruka. Dusaba turafise ugwaruka rw'incabwenge bazi ibijanye n'ubutare, bazi no kubumenya aho buri. Ubwo gwaruka rero duca tuja hamwe tuvuga tuti uwo murima weze wo dupfa kubusa kubera iki dufise inkomezi. Muraho imbere yuko dutangura iyi nkuru banza wumve aka kantu. Mu kwezi kwa karindwi mu 2024 mu Burundi havumbuwe ubutare bwa tini na cobalt bupima toni miliyoni 12.7 byose bibarurirwa ku giciro cya miliyari 50 z'amadolari. Ibaze biliyoni 50 z'idolari ni trillion 150 z'amafaranga akoreshwa mu Burundi na kayabo. Ikintu gitangaje muri iyi nkuru nuko ubu butare bwavumbuwe mu Burundi buri mu bwiza bwa mbere ku isi muri iki cyiciro cya layer F. Ubu bwoko bw'ubutare nibwo buri gukoreshwa cyane mu ikoranabuhanga hafi ya ryose watekereza rigezweho, guhera kuri telefone uri kurebera iyi video kugera ku ndege y'indwanyi karundura ya F-35 y'Abanyamerika yifatwa nk'iya mbere ku isi mu za gisirikare. Kugira ubu butare bwiza ku rwego rwo hejuru bisobanuye ko kubucukura no kubutunganya byoroha. Gutunganya ubu bwoko bw'amabuye y'agaciro adasanzwe layer F nicyo kigorana cyane muri byose. Aya ni amabuye y'agaciro amaranirwa n'ibihugu byose by'ibihanganjuzi. Ubu butare bwa cobalt na tin bwavumbuye mu gace ka Murehe ho mu burasirazuba bw'u Burundi. Ni mu gihe Musongati naho haherereye ikirombe rutura cy'ubutare bwa nickel bupima toni miliyoni 150 zose. Iyi ishobora kuba ari nayo mpamvu Perezida w'u Burundi Son Excellence Evariste Ndayishimiye yahise atangaza ko igihugu cyari cyo gikize cyane ku isi. Waruzi ko telefone yawe mudasobwa ukoresha hamwe n'imodoka nyinshi muzigezweho zikozwe mu butare nka colta, nickel, cuivre hamwe na cobalt. Nivyo kuko ubu n'ubutare bugezweho ku buryo bw'uko ubu butare budahari isi ya teknoloji y'ibisayangana itoshobora kubaho. Gusa ikintu abantu benshi batari bazi nuko ubu butare bwose mpejeje kuvuga ubwishi muri bwo buherereye mu karere ka Afrika yo hagati, ariko cyane cyane mu gihugu ca Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo hamwe n'u Burundi. Aha ntuhavugira ngo ndakubeshe kubera ko abahinga berekana yuko ibice birenga 6% vyose vya nickel iri ku isi bibarizwa mu gihugu cy'u Burundi. Ariko gusa si nickel gusa kuko u Burundi bwuzuye ubutare nka colta, cuivre, fer, tererale hamwe n'ayandi mabuye y'agaciro adasanzwe dukunda guca kutuyahonyanga tutazi ko ari imari irikiraniganirwa n'ibihugu byinshi biri ku isi. Igice kinini cyane nickel kiri mu ruhererekane rw'imisozi ya Musongati na Gitega, aho abahinga bavuga yuko musi y'ubutaka bw'u Burundi hashobora kuba habitseyo amamiliyoni angana n'ibihumbi 150 hamwe n'imiliyoni 200 cuivre na cobalt. Ariko kandi hampamde ya nickel u Burundi busanzwe bufise amasite 170 arimwo butare. Aha muri aya 47 asanzwe arimwo inzahabu, ayandi nayo 120 asigaye arimwo nk'ubutare bwa ete, tantale, tungstene hamwe n'ayandi masite akomeza kuvuka. Muri aya masite kandi akomeza kuvuka abahinga berekana yuko harimo ubutare nka bauxite, garene hamwe na amethyste. Ubu butare bwose nakudondaguriye nakubwiye ko bumaranirwa n'ibihugu bitandukanye kandi bikomeye ku isi, kubera ko ubu butare ni karara mu Uganda ntibacura amatelefone, ntibacura y'amabateri y'imodoka zikoresha umuyaga nkuba, eka yemwe ntibubaka n'ibigwanisho bigezweho. Ahubwo muri market twovuga ko isi tugezemwo y'uno munsi yubakiye kuri ubu butare bwose nakubwiye. Ubutare mu Burundi ubushakashatsi bwerekana yuko bwatanguye kwibonekeza ku ngoma y'Ababirigi, ariko hari hagati y'imyaka y'igihumbi kimwe n'amajana 930 n'igihumbi kimwe n'amajana 940. Igihe rero aba bakoroni b'Ababirigi nkuko bariko barabikora muri Zaire hose mu kwiga ahantu hose ho bari ubutare. Abakoroni iki gihe niko babigenjeje mu Burundi, ariko kandi baje gutangazwa n'ibintu basanze mu isi y'iki gihugu. Nakubeshe aba bagabo baratangaye cyane kuko bakikora ubushakashatsi babonye inzahabu, babona orframite,
nikere babona korota na casterite mu bice vyose vy'igihugu. Aba bagabo bamaze kubona ibi bintu batanguye kwimba biyuririza indege bakitwarira iwabo Buruseli babishira umwami Leopold wa gatatu. Inyuma gato y'ubukoroni igihugu kimaze kuronka ubwigenge, intwaro ya cami yarahavuye, hanyuma haza intwaro ya Micombero hamwe n'abagaza. Izi ntwaro zose uko ari zibiri zisunze gukora ubushakashatsi bugamije kumenya ahantu hose mu Burundi hoba hari ubutare. Gihe aba bagabo bahamagaye abashakashatsi bava mu bihugu by'Uburusiya na Yugoslavia kugira ngo babakorere ubushakashatsi, maze ico gihe niho baje kuvumbura yuko Uburundi butunze ibice birenga 6% byose vya nikere yose iri kwisi. Ubu bushakashatsi niho baje kumenya ibirombwe byuzuyemwo nikere nyinshi mu Burundi. Aha hari Musongati wagana Nyabikere. Mbere iki gihe baza kumenya yuko nikere iri mu Burundi ishobora kuba iri hagati y'imiliyoni 150 hamwe n'imiliyoni 200. Nawe urumva ko nikera ari nyinshi. Mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 1982 hari kuri leta y'abagaza. Ico gihe leta y'abagaza yipfuje gutangura kwimbisha ubutare mu gihugu c'u Burundi. Ni nako guhamagara amasosiyete afise ubushobozi bwo kwimba ubutare. Ico gihe yavuganye n'amakampuni yo muri Canada, Australia. Gusa inyuma gato yuko uwo mugambi bari bawunogeje kubw'impamvu zitandukanye nibaje kumvikana neza ku bintu byose. Ico gihe umugambi wo kwimba ubutare mu Burundi ucubura bangiriwe. Hagati y'imyaka y'igihumbi kimwe n'amajana 1993 hamwe n'umwaka wa 2005 Uburundi bwari mu bibazo vy'umutekano muke. Iki gihe nk'ibindi bisata byose n'igisata cyo kwimba ubutare naco carasubiye inyuma cyane, ku buryo bw'uko muri iyi myaka ata societe nimwe yigeze yimba ubutare mu muco, n'ababwimba mu kinyegero bakimba ariko bakishira mu bivuko yabo. Gusa nubwo byagenze gutya, inyuma y'intambara hongeye kuvuka umugambi wo kwimba ubutare, ari naho baciye bahamagara ikompanyi zikomakomeye mu kwimba ubutare. Aha twovuga nka kompanyi yitwa Bureau d'études canadien Argos Minerals. Iyi societe nayo ikaba yashaka ubutare bwa nikele do Musongati. Mu nyuma kandi haje n'indi societe yitwa African Nickel Limited. Hakaba kandi na societe y'Abarusiya yitwa Burundi Mining Metallurgy yari hawe uburenganzira bwo kwimba ubutare mu gihe cy'imyaka 30, ariko iyo projet yaje guhagarara kubera impamvu zitandukanye, harimo nk'impamvu za infrastructure hamwe no kutumvikana ku vy'inyungu zizova muri ubwo butare bari bagomba kwimba. Gusa ico umenya nuko hambavu y'ayo masosiyete yose y'abariko aradiskita na nyakwigendera Pierre Nkurunziza, ariko amakoperative yigenga mu Burundi yakomeza kwimba. Aha twovuga nko mu bice vya Buhumuza, Cibitoke, Kabarore hamwe n'ahandi henshi mu Burundi. Gusa ngaha igitangaje kandi kinababaje nuko ubu butare bwose zabizinza habu casterite hamwe na korota zitegeze zingura umunyagihugu n'umwe, kubera ko aya makoperative yakomeza gutungisha ababene amakoperative nyene, kuko cyane n'ababene amakoperative wakunda gusanga akenshi ari babandi bibereye muri leta. Iki gihe bwarimbwa ubutare bugashoka, akenshi bugaca muri Kongo canke bugaca muri Tanzania, ariko n'igihe bwaba bwashotse vyarangira mu kigega ca leta atanurukoboye gwinji. Gusa aha mu mwaka wa 2021 Evariste Ndayishimiye amaze gushikira ubutegetsi yagaritse amakontra amwamwe we yita ko arayo gusahura igihugu. Iki gihe Evariste Ndayishimiye avuga ku kibazo c'ubutare, yavuze ko ikibazo c'ubutare acifatiye mu binwe ngo kuko Uburundi ntibwo kwama bukenye kandi bwicaye ku butunzi bungana nk'ubukuraho. Iki gihe Evariste Ndayishimiye yavuguruye amategeko agenga ubutare mu Burundi, ahinyanyura itegeko rya kera ryagenga ubutare. Itegeko rikaba ryari nimero 1 agakwego 21 rikaba ryari ryasinwe ku igenekerezo rya 15 Gitugutu mu mwaka w'2013. Hasinwa irindi tegeko nimero 1 agakwego 19. Itegeko rikaba ryashizwe ku mukono ku igenekerezo rya 24 Myandagaro mu mwaka w'2023. Iri tegeko rishasha ryashira inyungu z'ubutare mu minwe ya leta, kandi rikizeza abarundi yuko inyungu z'ubutare zose zizoba iz'abarundi, ariko kandi zikareka kuba iz'akagwi gato gato kiyimbira hanyuma kikishirira inyuma. Mu mwaka w'2024 Perezida Evariste Ndayishimiye yaguye ku kirombwe javuga ko ari ababirigi bari baragihishije bakabikayo y'inzahabu. Iki kirombwe cyatowe mu gace ka Murehe, aha ni mu ntara ya Butanyerera. Iki gihe iki kirombwe kiboneka kuri uyu mutumba bavuze yuko ubutare bwa casterite busanzwe buhari bungana n'amatoni imiliyoni 127,700. Iki gihe Perezida Evariste Ndayishimiye akimara kubibona yahise abwira abarundi ngo
tuzopfa turya. maze gushika ku matone amamiliyoni 12 muraca yumva amahera ari n'amamiliyaridi menshi cyane gose y'amadolari nk'amamiliyaridi 50 y'amadolari arenga. Amamiliyaridi 50 y'amadolari ni imyaka yo kubaho u Burundi. Muhero wese uzorinda ushika turya. Ndagushimiye we twabanye muri iyi video. Jiwe nitwa Abel Wiringiyimana nk'ibisanzwe. Kora subscribe niba iyi video yakuryoheye, ukore na like. Imana iguha umugisha.